County ya Kisii ase rituko ria rero egati y'abasae bagwesokia na gokora okorobekana kw'omorembe goika ase chiabisi chi'omoimeri representative bw'ecounty ya Kisii Doris Aburi ase bakomomochia mono ase ogotaesokia na goaka ekura y'omoswada bw'echibesa bw'omwaka o 2024. Koreng'ana nabarabwo nigo banyare koba bakomomochia ase ogotaesokia rituko ri'ogoaka chikura, naboigo goteba nigo agendete koba gako atanyara koba gagoikerania Amaganio y'abaria banyarete koba bakomochora chingaki echi echio boigo nigo banyare koba bakomomochia egati y'abachumbe korwa ase ekaunti ya Kisii abanyarete koba goakera omoswada oyio na goetigwa ase ebunge ase batebire nigo orachi koba iguru bene gochia ase abakenya. Abasaabwo anene abasubati nigo bamomochirie donya na komogania gotwara omosimamo oye anene ekero bakwemurunganeria okomenta kw'ebita okomenta kw'erigori ri'ebitambaa bi'obochenu ekero bateirwe na donya nere ore ase omositari omoto ase okorua obokonyi obwo Na igo nabwenerete kobaigerera oroboti orwo ase oboikeranu, nigo twariganeirie nomoriki oito Camillus Ong'eta. Chingaki abanainchi bagendererete kogikeria omoswada bwe chibese bw'omwaka chilifu bibere emerongo ebere na inye, egati y'abachumbe nigo bono bamochirigwe ase ogoaka ekura y'ogoitaba omoswada oyio. Huyu jamaa anaitwa Ruto, hata tunasangaa ni kama hana kijana, hana mtoto bwana, ni kama hana mtoto, kwa sababu mtu ako na mtoto hawezi nyanyasa sisi namna hii. Hii finance bill inanyanyasa wewe, mama yako, nyanya yako, watoto wako na kila mtu mwenye anakuja kwa hii dunia. Yes, hiyo ni raha yako, si ndio? Umekubali finance bill. Sijakubali. Rituko ria rero, egati y'abasae nigo besokia na korobekana goika chiabisi chi'omoimenire Pokisi Dori Saburi, bakomomochia ase ogotaaka ekura. Ase amarieta anga gochia Magisara, itorere iga ase okomanya ng'a omong'ina twacha twachorete toisete na toto, itwamotomete bunge atogwakirishe buna abas aba abana na abang'ina. Omong'ina toisete na toto, tarorekaine tianda ase tomanye ase estand yaye. Bono tokobatiga iga, nere okonyora gose bra pads chisukuru. Ekero tarenge atwerire ekora pads chikinire ase efinance bill. Kuuliza hivi Donya, ulikuwa wapi? Yes, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Tokomanya ng'ai achiete gose ng'ai, bono agatoa emechando, eye bono eye yatorentereire emechando ase eng'encho abana chinyaroka ng'ai bagocha korwa squads gaki bagotumia. Totagete mochitumia, chimatress Onye otagosoka ase ore ototebi ng'ai kwarenge ekero ekura yare gwakuya omanye ng'ai kware Ase amarieta akorokwa omwanafunzi ase esukuru ya Kisii National Polytechnic. Mimi ninajua twachorete abarai batorae, si kututesa. Jameni, mnatutesa. Mama Donya, ulikuwa wapi? Wewe ni mwanamke, mwanamke unasimama kabisa kabisa kabisa, you want to support this finance bill. Unatutesa jameni, unatutesa. Sisi ni wasichana wadogo. Wewe kama umefika menopause, sisi bado tunanyesha. Tukisema tushike mimba, bado tutazana, tupate watoto diapers, tunaweza mtakuwa. Eh? Ulikuwa wapi? This financial bill is going to kill us. Chingaki echio nigo babasabire abachumbe goaka chikura ne chisemi na korwanerera oboene bwabo. Choose wisely. Choose wisely. Mnatuangamiza sisi wananchi. Siandikwi kazi. Natoa wapi pesa niende kununua kazi? Kazi zinapewa free. Sasa natoa wapi pesa ninunue kazi? Fight for our rights. Wanawake mngesimama huko mbele mtuongelee, lakini nyinyi ni wanawake mbona mnatusaliti? Why? We don't support this financial bill and we don't support it. Komenta nayio, nigo abaenekia rituko ria nkiomba chikorobekana erio kogikeria omoswada oyio. Tafadhali kesho tutoke kwa wingi. Tumize wacha ile inakuja, wacha itupate tukiwa huko nayo kesho. Tunakuja kesho na ubaya na tumekuja kuriasi hapa. This is the reality, Mr. President Ruto. It is going to be very worse tomorrow. Tomorrow we'll be here. Yes. Very tough. We are not going to, to tolerate nonsense. We can't, we can't be struggling this, this much about something that hata wewe mwenyewe unaweza control. We are coming, we are coming tomorrow. Tomorrow. Koripoteria egetaseni kiao na meyemo kia Ndizi TV, etoria nengoro kwa Camillus Ong'eta.